Okay, Soldaten und Soldatinnen, es geht weiter bei Sudden Strike. Und der Plan ist, was ist der Plan? Pass auf, da spricht er. Verteidigen. Oder muss ich mich zurückziehen in den Norden, kann das sein? Pass auf, im Norden hab ich Einheiten. Aber dort in der Mitte, da sind sie ja zahlreich vertreten. Bedeutet, früher oder später kommt der Feind, oder? Hat er gemeint. Ja, pass auf, die Buam da. Let's do it. Pflanzen mer um. Yes, sir. All right, sir. Alright, Mann. In den Turm. Ready to attack. Let's do it. Er springt auch auf. Let's do it. Ja gut, ich sag mal, wir sollten uns ein bissel verschanzen. Weil wenn die da rucken, dann wird's grädlich. Ready to attack. Let's do it. Pass auf, ein paar da rein. Let's do it. Ja, marschieren mit oben. We are prepared. An Panzerlein hab ich jede Menge, gell? Der Pershing. Den setzt mer gleich mal auf die 4. Wie schaut's denn aus? Hat gerumpelt. Aha. Da drunten mag er mich nicht. Ready to attack! Go, go, go! Und, wer ballert da rum? Halt keine Sau, gell? Artillery ready. Die Field Gun. Die Anti-Tank. M16. Jetzt ist eine Flugabwehr. Hab ich Flugzeuge? Nicht, gell? Artillery ready. Da ist immer der Bunker da vorn. Ach so, den hab ich besetzt. Pass mal auf. Die Knaben da. At your command. Marschiert mit der Viere. Da eine weitere Anti-Tank. Der Wolverine. Hey, warte mal. Eine Artillerie. Artillery ready. Gleich mal auf die 3, gell? At your command. Bei der Versorgung ist da. Transport ready. Da wird da ein Jeep, gell? Transport ready. Bei den Kutschisten mal. Come on. Da oben. We are prepared. Da drum, aa sicher, oder? Ja, pass auf, der hat doch gemeint, wir müssen durchbrechen in den Norden. Wie steht denn so? Ja gut, am besten die Straße auf, oder? Du auf, da oben. Ready to attack! Let's do it! Komm schon raus. Commander? Springt mal da rein. Unit prepared. Jawohl, Herr Oberst. Pass auf, die Panzerlein. Da mal in Stellung. Ready to attack! Let's do it! Da drum aa ein bissel absichern, gell? We are prepared. Understood. Die wollen mit da wieder. Alter, welche extra Runden dran hier? Und, wie schaut's aus? Feindkontakt? Noch nicht, oder? Oh, God damn it, I should have slept there last night. Ready Ready to attack. Der moderne Nazi lässt auf sich warten. In den meisten Fällen. Ready to attack. Transport ready. Do sin mer do drunden. Yes. Hurry up. Bitte nicht schöner Platz. Artillery ready. Transport ready. Bei der Infanterie. Move it. Viere do. Aha, hat mer des gesehen? Unit prepared. Artillery ready. Hey, Nazi, wie schaut's aus? Brauchst nei. Aber hallo. We are prepared. Here goes. Oh, Freunde, in Stellung. For liberty. Ja, und Sie doch, ballern Sie. Vorwärts, Kameraden. Schaut mir nix aus. Ready to attack. Unit prepared. Und, ihr Buben, wie schaut's aus? Geht runner do. Da unten gibt's die Kugeln. Und zwar völlig unverbindlich. Aha. Da drummer is nix. Commander? Quick! Commander? Ja, wie viere do. Ich glaub, da sitzt noch mehr drin. Come on, come on! Tötet sie! Artillery ready. Pass auf. Der zerprügelt mir meinen Bunker. Let's do it. Fire. Drop the fire, du Hero. We are ready, sir. Moving on. Ich muss mit um, gell? Die Lage ein bisschen verstärken. Wenn's grad von einer Seite kommen, dann geht noch. Yes. Yes, Commander. Thanks. Fire. Transport ready. Unit ready. Und die Bombe da hat da unten geschossen. Enemy in sight. Hey, Rifleman, die reiten zusammen da. Artillery ready. Unit ready. Start engine. Feuer frei. Ja, der deutsche Offizier, mit mir doch. Artillery ready. Braucht doch nicht. Jawohl. Hat der Hund geschossen. Unit ready. Eliminate them. Bei dem Geschütz. Der Lump. Unit ready. Und Nomi. Die Flanke sichern. Unit ready. Löscht sie. Da bedaf ich andoas. Commander, quick! Come on, come on! Come on, baby! An die Front! Unit ready. Und, Mann, große Verluste? Eher nit, oder? Holt sich in Grenzen. Yes, sir. Commander? Quick! Yes. Bei der Wunderknabe da, der hat gefunden. Artillery ready. Yes. Let's do it. Yes, sir. Quick. Und wo spricht denn er? Quick. Quick. Ja gut, ich sag mal, da vorne, oder? Da sitzen drin. Quick. Come on, come on. Quick. Und die Wehrmacht, bitte melden. Kein Schwanz daheim. Quick. Und wo spricht er da unten? Come on, come on. Ja gut, er kann es auch daheim. We are ready, sir. Ja, bist du ready? Warte mal. Hat er en Jeep? Ja, nit, oder? We are ready, sir. Yes, Commander. Come on, come on. Und wo seid ihr? Come on, come on. Come on, come on. Scheinbar seht er nix mehr. Oh, warte mal. Come on, come on. Vorwärts, Kameraden. Ja, du Heiliger. Come on, come on. So, hab ich denn einen Sniper? Ready to attack. Oder stehen die Chancen schlecht? Transport ready. Yes. Hurry up. Yes. Machine Gunner. Ready to attack. We are ready, sir. Aber wo hab ich den? Warte mal. Rifleman hab ich keinen. Commander, quick. Come on, come on. Commander. Und wer war das? Ein Vierter? Quick. Come on, come on. Come on, come on. So, da hat er eine Pak 38. Der ist hundsgemeine Luder. Das ist mein Kumpel. Hab ich eine Reparatur da unten? Artillery ready. Ja gut, ich sag mal, schlecht bis null, oder? Sir? Artillery ready. We are ready, sir. Start engine. We are ready, sir. Pass auf. Drei Panzerlein. Wo ist denn die für einer? Der Greyhound. Schafft er den? Ja, Mister Greyhound. Attack 'em. I volle Breitseiten doa eine. Aber do no zwoate geben mer Erdbesten. Go, go, go! Fire! Hurry up! Also, das is gut gegangen. Yes, sir. Come on, come on. Go, go, go! Oh ja, gemeingefährlich. Unit ready. Moving on. For liberty! Also, Kumpel, ich sag dir eins, wir checken aus. Yes, Commander. Quick! All right, sir. Ambulance ready. Quick! Commander? Vorwärts! Schafft er das? Dann schafft er nimmer. Bitte, haut um. We are ready, sir. Commander? Ja gut, Herzinfarkt. Passiert, gell? An der Front. Unit ready. Start engine. Moment, Buam. Bissel zurückziehen, sie kommen. Die Rotlippe der Wehrmacht. Die möchten noch mal wissen. Aber vor den Wäldern der Stadt finden die grad den Tod. Ready to attack! Go, go, go! Commander? Go, go, go! Let's do it! Let's do it! Eliminate them! Go, go, go! Alter, die Typen mit den Raketenwerfer sind fort, oder? Yes! Hurry up! Ambulance ready. Alter, du Schlechte. Artillery ready. Acknowledged. Pass auf, wie schaut's aus? Offizier brauch ich. Hat einen. Ready to attack! Yes, Commander. Der Herr Offizier. Quick! Come on, come on! Yes, sir. Wobei, da is auch einer. Quick! Come on, come on! Ja, pass auf, Buam. Mein Plan is, wir brechen durch. In den Norden. Yes, sir. Come on, come on. Das is mein Meister. Wenn du nur mich schauen. Ist das ein guter Plan? Come on, come on. Und gespeichert hab ich auch nix. Aber er kommt bis dumme, gell? Ohne Probleme. Aber ich sag dir, die Probleme liegen da dazwischen. Yes, Commander. Quick! Come on, come on! Bei der Bitte hier. Passend, oder? We are ready, sir. Meine Sherman. Moving on. Bei der drei Sherman. Unit prepared. Wobei, wo die Dorfer. Unit ready. Got it. Here we go again. Mal kurz meinen Panzertrupp zusammenstellen, zum Stürmen. Unit ready. Bei der Truppe 7.